di buku Daniel bindu 7, mamungka sian ayat 9 sahat tu ayat 14. Daniel bindu 7, ayat 9 sahat tu ayat 14, tapaihutihut ma di bagasan rohanta, songon on ma didok. Sai hupanotnoti do i, paima dipajongjong angka habangsa, jala hundul tusi ibana na so suda arina. Ia paheanna saksak do songon ita, jala obuk ni uluna songon hapas na binusur. Ia habangsana songon jillamjillam ni api, jala angka rodana songon api na marnalanala. Ruar do sada sunge api, jala mabaor sian adopanna marriburibu angka na marsomba tu ibana, jala marloksaloksa tindang di jolona marhaladoi. Dung i tarpansang ma loloan, jala tarbungka ma angka buku. Jadi, sai hupanotnoti ma gumodang ala ni soara ni angka hata na jungkat, angka na hinatahon ni tanduk i. Sai huberengi paima tarbunu binatang i, jala pidom pamatangna, jala dipasahat asa purunon tu api. Jala tarrampas huhut parenta sian binatang angka na tinggal i, ai nunga dibuhul tingki dohot jom ni ajal nasida. Dung i huida muse di bagasan angka pangungkapon borngin, gabe ida ma, ro sahalak marhitehite ombun ni langit i, songon Anak ni jolma, jala sahat ibana tu Ibana na so suda arina, jala tarboan ibana tu jolona. Jala dibasabasahon ma tu ibana pamarentaon dohot hamuliaon dohot harajaon, jala saluhut bangso, houm dohot halak parpangkuling marragamragam marsomba tu ibana. Ro di salelenglelengna do pamarentaonna, na so tupa munsat sian ibana, harajaonna pe na so tupa pesat do. I ma sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, adong beberapa hal na marhadomuan tu parmingguonta sadari on, na ringkot jumolo patorangon. Na parjolo, taringot tu taon parhuriaon. Ala sadari on digoari ma minggunta on i ma minggu ujung taon parhuriaon. Jadi na nidokna taon parhuriaon atau ini disebut juga sebagai tahun liturgi, ini adalah urutan tata peribadahan yang dilaksanakan di satu gereja, terutama yang berhubungan dengan kehidupan gerejawi atau peribadahan. Dan ini dimulai dan diawali dengan yang disebut sebagai tahun baru gerejawi, i ma di minggu Advent na parjolo. Jadi molo sataon on, minggu on didok ujung ni taon parhuriaon, molo minggu na ro didok ma i tahun baru gerejawi atau Advent na parjolo. Jadi tahun liturgi atau kalender gerejawi itu diawali dengan tahun baru gerejawi yang jatuhnya pada Advent pertama, lalu diakhiri dengan tahun baru, ujung tahun parhuriaon atau parningotan di na monding. Jadi sasintongna, minggu na ro on pe tong parolopolopon na balga di hita. I do kan? Ndang tahun baru 1 Januari i. Molo 1 Januari i, na so porsea tu Debata pe, halashononna do i. Alai aha ma hasurunganta songon na porsea? Diloas dope hita bongot. Kan? Diloas dope hita marhosa. I do umbahen na halashononta ma tahun baru gerejawi yang biasanya jatuh pada Advent yang pertama. Dung i na paduahon, amang inang, huria na hinaholongan ni Tuhanta, Akhir tahun gerejawi itu selalu dihubungkan dengan parningotan di na monding. Peringatan bagi saudara atau teman seiman kita yang telah lebih dahulu meninggal manang monding. Aha do maksud dohot tujuan ni on? Boasa ingkon taringotan na monding? Jala holan HKBP do tahe mangulahon parningotan na monding on? Alusna daong. Ndang holan HKBP patupahon parningotan na monding. Katolik pe diulahon do on. Mereka biasanya jatuhnya setiap awal bulan November setiap tahunnya. Itu diperingati sebagai peringatan orang-orang meninggal. Lalu gereja-gereja yang tergolong pada gereja evangelis juga ini melakukan peringatan orang-orang meninggal. Alai khusus tu halak i manaringoti angka halak na monding di medan perang. Walaupun itu dikerjakan dan dilakukan setiap tahunnya. Lalu yang terakhir, khususnya gereja-gereja yang berada di Eropa itu, ini juga melakukan peringatan orang meninggal dan disebut sebagai Minggu Abadi. Karena itu disebut sebagai Minggu Abadi, di dalamnya mengandung penghiburan karena kita didorong untuk tetap berpengharapan kepada Tuhan. Alani i, buatonta ma sada hasimpulon, angka amang inang, kenapa orang-orang yang terlebih dahulu mati itu, angka na monding i, ringkot taringotanta, ringkot sunggulanta. Nga didok nangkin di acara i, na parjolo, ndang na naeng markarukari sidamolon da, ibaratna gabe patangis-tangishon hita rupani. Monding na di bulan Desember na salpu, gabe tarsunggul muse di minggu on. Ndang i, ndang na naeng mangaruk-arukari sidamolonta, mengingatkan kita kembali tentang perpisahan kita dengan orang-orang terkasih kita. Bukan. Alai, boasa ringkot taringotonta, taringot tu angka na monding parjolo sian hita, alusna, karena memang banyak orang pura-pura tidak tahu bahwa pada akhirnya dia pun akan mati. Godang do hita on na paula so mamboto, sai hera na naeng ndang dais tu hita hamatean. Godang do halak na berjuang menghindari dirinya dari kematian. Godang do halak bahkan manaringoti na mate pe mabiar. Iyo kan? Contoh, molo adong ma manalepon hita, horas. Na monding be tulangta, paingot da, paboa da tu angka tondongta na di sini. Tor hatop ma manlojong kan. Eda, eda, buka jo pintu on. Ah, santabi, jabu on. Na monding tulangta di Jakarta. I do kan? Santabi, jabu on. Na monding tulangta di Jakarta. Aha ma maksud ni? Supaya orang meninggal tidak sampai ke rumah itu. Tabaen ma parsantabian, asa boha, unang sahat na mate i tu jabu i. I do kan? Dung i molo martaringat-taringat ma hita rupani, hundul-hundul. Contohna tambaru na marpungu-pungu. Nga monding inongta molo ise amunta. Tahe, santabi borngin. Molo diingot pambahenan ni omak na hinan. Molo marpungu songon on, sude do hita dipalanjoi molo laho borhat tu pangarantoanta be, i do kan? Santabi borngin. Asa boha, unang ro be buni na mate i di tonga borngin muse. Ya kan? Banyak orang yang takut meneringati orang mati. Godang jolma na mabiar marjabu di lambung ni kuburan. I do kan? Manang adong hita na olo martudu, ise ma hita na olo manuhor partapahan di samping lambung ni kuburan? Hurasa molo mamolus hamu adong kuburan sebelah kiri, tanah kosong sebelah kanan, tanah ini dijual cepat dan murah. Marpikir do roha manuhor i kan? Boha ma bahenon i? Maralaman tu kuburan. Iya kan? Mabiar do jolma masuk tu kamar mayat. Adong do tahe na mabiar masuk tu kamar mayat? Mabiar. Hape so tataringoti na mate i, tataringoti pe na mate i, tataringoti manang so tataringoti na mate, hamatean pasti ingkon terjadi dalam kehidupan kita. Itu sebabnya ada peribahasa Latin yang mengatakan memento mori. Ingot ari hamamatem. Ingatlah hari kematianmu. Itu sebabnya kita perlu membuat ini sebagai satu tradisi dalam kehidupan bergereja kita. Supaya apa? Kita nggak pura-pura lupa. Seolah-olah kematian itu tidak sampai kepada kita. Sadari on disungguli hita. Ingot hari hamamate. Molo na 11 halak na di acara i parjolo, tagamon do hita sogot? Tagamon. Sian lunggu piga tahe nangkin na i acara i na so adong? Lima. Lunggu sada, dung i? Lunggu lima. Lunggu tolu nga adong? Adong na murade menyusul? Ale, na tataringoti nangkin. Ma, toho do lomona. Toho do saguru i Tuhan i. Adong na murade ningku do. Alani aha ma i? Kurang persiapan. Berarti so, apalagi anggiat maralaman. I do kan? Dung sae, anggiat maralaman. Berarti jo, anggiat apala marnini. Dung sae marnini, berarti jo, anggiat apala marnono. Dung sae marnono, berarti jo, ai misi berarti jo. Sadari on didok, ingot ari hamamate. Ini sebuah kepastian. Kalau banyak hal di muka bumi ini menggambarkan sesuatu yang tidak pasti bagi kita, tapi kematian itu pasti. Tidak bisa ditawar-tawar, tidak bisa dihindari, dan tidak seorang pun di antara kita yang mampu menolak hamatean, kecuali ingat bahwa kelak kita pun akan sampai kepada satu momen yang disebut sebagai kematian. Molo si 11 halak dongan na tahaholongi on nuaeng, boi do hita annon sogot manang haduan, alani i rade ma. Jadi naeng adong naung rade? Tong dope ndang adong rade. Alani andorang so sahat partingkian hamatean i tu hita angka amang inang, adong ma na naeng sunggulhonon ni turpuk jamita on tu hita. Na parjolo, ingot ma salpu do portibi on. Jadi ndang di portibi on hita torus angka amang inang da, salpu do portibi on. Molo di Buku Ende 520 i nangkin nga didok, partangisan do hape? Molo partangisan do hasiangan on, emang ada yang mau di sini selama-lamanya? Adong? Daong kan? Kalau tong parhasiangan ini mambaen hita tangis, arsak pandelean sitaonon, i do kan isi ni parhasiangan on? Ada satu tempat yang akan membuat kita bahagia selama-lamanya. I ma surgo hasonangan i, surgo i, surgo i, surgo i. I ma sambulo ni tondinta. Jadi angka amang inang, salpu do portibi on. Dunia ini akan berakhir, hidup kita ini juga akan berakhir. Jadi jangan terlalu mencintai dunia ini. Ada seorang ahli mengatakan, kita seharusnya meniru sikap seorang tukang parkir. Songon dia ma haroa sikap ni sahalak parkir. Sekalipun banyak kendaraan, bahkan tak terhitung kadang-kadang jumlahnya, dititipkan kepada seorang tukang parkir, dia jaga itu sepenuh hatinya. Lalu ketika yang punya kendaraan mengambil kembali kendaraannya, apakah dia keberatan? Apakah dia bersedih? Apakah dia merasa kehilangan? Tidak. Karena itu sebagai titipan. Ngolunta on pe songon i do. Titipan do ngolunta on. Titipan do angka anakhonmu, amang inang. Titipan do pahompumi. Titipan do artami molo diloas Tuhan i mararta. Titipan do sinadonganmi molo diloas Tuhan i marsinadongan. Lalu ketika suatu saat Allah mengambil titipan itu, apakah kita merasa kecewa? Jangan. Apakah kita akan berontak dan marah? Itu pun jangan. Apakah kita akan merasa bahwa Tuhan itu tidak adil bagi kita? Itu pun jangan lakukan. Maka tirulah sikap seorang tukang parkir. Sadari betul bahwa hidup ini hanyalah titipan. Jadi, ketika kelak Tuhan mengambil miliknya, mengambil titipan yang diberikannya bagi kita, ndang adong hakta manjua i, ndang adong hakta mangorai i. Tidak ada juga hak kita untuk marah dan kecewa pada Tuhan. Ini yang akan membuat kita memahami betul-betul, menyadari betul-betul bahwa dunia tempat kita tinggal yang sekarang ini adalah sementara, bahwa itu akan berakhir. Didok si Daniel on nangkin, huida sada pangungkapon, hundul sada raja, i ma raja na hot di saleleng ni lelengna. Dung i tarungkap ma angka buku. Disi ma annon tarsurat angka pangalahonta be. Molo naeng lengkap botoon jala berengonmu, dramahonon ni angka ina Kamis ma i annon di Natal, ama ina. Begitulah gambaran penghakiman yang terakhir itu. Dung i na paduahon, angka amang inang, taingot ma, molo salpu do portibi on, adong ma na paduahon bahwa akan ada penghakiman yang terakhir. Jadi jangan pura-pura tidak tahu, jangan pura-pura tidak mendengar, jangan juga menganggap ketika berbicara hari kiamat, akhir tahun, akhir bumi ini, ujung dohot ajal ni portibi on, na naeng pabiarbiarhon hita i, daong. Fakta na ingkon siadopanta do i, adong do hari penghakiman dan pengadilan yang terakhir. Maka renungkan, ketika buku itu tertulis, ketika buku itu terbuka, dan nama kita akan disebutkan satu persatu, tu dia do hita muse? I do umbahen na didok Buku Endenta i, tu dia ho dung mate ho? Pikiri ma jala alusi ma, tu dia ho dung mate ho. Jadi molo disungkun tu hita sadari on, tu dia do ho inang dung mate ho? Tu dia ma alusta? Ingkon yakin, unang ndang yakin. Molo ragu dope hita mangalusi i, berarti adong dope na so sae. Tu dia do ho angka naposo bulung dung mate ho? Unang ragu hamu. Harus ke surga. Yakinkan dirimu bahwa kelak ketika kita mati, kita akan ke surga. Alani i, kalaupun kita memperingati na monding sadari on, bukan membuat kita untuk menangisi orang-orang yang telah mendahului kita, tetapi hendak membuat kita merenung. Boha do taringot tu pardalanan ni haporseaonta saleleng di portibi on? Taringot tu orang-orang yang mengasihi kita, na mangolu dohot na mate. Molo adong jolma na tahaholongi, gabe ditadingkon hita ala na mate ibana, anggo i angka hal na so tarjua do i. Karena itu adalah kehendak Tuhan. Lalu bagaimana ketika orang-orang yang tadinya kita kasihi pergi meninggalkan kita? Karena apa? Dia terluka. Karena apa? Dia tersakiti. Karena apa? Dia marah, benci, bahkan mendendam. Apakah orang yang pergi itu meninggal? Jawabannya tidak. Tetapi kasih yang ada di hatimulah yang telah meninggal. Saonari ingot ma. Sian godang halak na hinaholonganmu, adong do naung mandao ala hansit rohana mamereng ho? Adong do? Tamba do bilangan ni na mandao manang moru? Adong do naung mandao hian gabe ro muse jonok? Manang na mandao i do martamba-tamba godangna? Sataon on lima na mandao, taon depan gabe 10 manang 15. Ini yang perlu kita renungkan. Jangan sampai kasih Tuhan yang ada di hatimu mati. Kalau orang pergi meninggalkanmu karena luka, orang pergi meninggalkanmu karena sakit, orang pergi meninggalkanmu karena kemarahan, bahkan dendam di dalam hatimu, maka renungkanlah, kasih di dalam hatimu sesungguhnya telah mati. Dan itu sebetulnya yang perlu ditangisi. Bukan orang yang telah meninggal yang perlu ditangisi. Kenapa orang menjauh? Kenapa orang pergi? Kenapa orang menjauh? Boasa lam torop jolma mandao sian hita? Aha do na hurang? Hatangku do? Boasa torop halak membangun jarak sian ahu? Aha do na hurang? Pangalahongku do? Boasa torop halak ndang denggan be parsaoranna dohot ahu? Aha do na hurang? Pangkataionku do na so pas? Adakah yang terluka karena bicaraku? Adakah yang tersakiti karena perbuatanku? Adakah yang bahkan marah hingga mendendam seumur hidupnya ala ni pambahenanku? Ini sebetulnya yang kita renungi sepanjang perjalanan keimanan kita sampai kelak Tuhan datang yang kedua kalinya. Molo tangis tingki mangadopi na monding na songon on, boi ma i. Alai dipaingot hurianta hita sadari on, lumobi ma tu amang si Arga sekeluarga. Ingot amang da, mardalan do partingki, hidup akan tetap berlanjut, torushon amang parngoluonmu, jaga hahipasonmu, jalani hal-hal, mimpi, bahkan rencana-rencana, sekalipun itu akan dilanjutkan tanpa kehadiran inang yang kita kasihi di sini. Begitu juga dengan Arga, begitu juga dengan Ima. Lanjutkan kehidupanmu, karena yang perlu kita lakukan adalah hidup dalam kasih Tuhan. Inang, ibu, mama tercinta yang ada di hadapan kita ini telah mengakhiri pertarungannya. Sekarang adalah tugas kita melanjutkan pertarungannya. Dan yang terakhir, kembali ditanyakan oleh firman ini, ingot ari hamamaten, jala tu dia ho muse molo dung mate ho? Amin.